Dragane, znaš da mi nije potrebno mnogo reći da osjetim tvoju nervozu. Samo te pogledam i već znam sve. Gospodine predsjedniče, ja ne mogu da sakrijem ništa. Srce mi lupa kao da pokušava da pobegne iz grudi svaki put kad ste vi blizu. I volim to, Dragane. Volim što ti je srce iskreno. Šta god da kažeš, ja to vidim i hoću da ti pokažem da je okej biti raniju. Gospodine predsjedniče, kad ste ovdje sve oko mene nestaje. Samo ste vi, vaš glas, vaš pogled i taj način kako se smešite kad me gledate. Ne znam kako da to objasnim. To što osjećaš nije slabost, Dragane. To je ono što me tera da te želim pored sebe. Svaki tvoj treptaj, svaki tvoj stid, ja ga čuvam kao dragocenost. Gospodine predsjedniče, da li je u redu ako vas samo malo primim za ruku, samo da osjetim da ste tu, da niste daleko? Uvek je u redu. Uvek uzmi me za ruku, Dragane, i stisni je. Dodir je jednostavan, ali puno obećanje. I ne samo to što hoću da znaš da sam ovdje zbog tebe u svakom smislu dokle god želiš da budem. Gospodine predsjedniče, ja se osjećam kao da sam pronašao svoje mjesto. Samo s vama mogu da budem stvarno ja, bez maski, bez straha. To je ono što želim da čujem, Dragane. Samo budi iskren. Samo budi sa mnom i sve ostalo ćemo rešiti zajedno. Hoću sve sa vama. Svaki trenutak, svaki dan, svaku tišinu. To je ono što želim da čujem, Dragane. Samo budi iskren. Samo budi sa mnom i sve ostalo ćemo rešiti zajedno. Hvala što ste ovdje, što ste mene odabrali, što me čuvate. I uvek ću biti, Dragane, uvek. Samo ti i ja u našim tišinama. Osmeh mu je pun nežan, ipak sposoban da obuzda sve ostale zvuke sveta.